Kali ini saya akan membahas mengenai lovebird biola yang jadi primadona. Mungkin ada yang sudah kenal atau ada yang baru dengar namanya. Lovebird biola masih menjadi primadona untuk kalangan lovebird warna. Memang lovebird yang satu ini memiliki warna yang indah dan eksotis jika dipandang. Lovebird biola, biarpun namanya seperti alat musik, tetapi lovebird jenis ini tidak ada hubungannya dengan musik. Lovebird biola sebenarnya masuk dalam kategori serval, yaitu lovebird fisheri, tetapi mengalami mutasi sehingga warna bulu dan semua bagian kepalanya terlihat bersih dan terang. Ciri-ciri lovebird biola. Dalam hal ini, lovebird biola memiliki warna merah pekat, sehingga termasuk kategori sepal. Adapun warna bulu pada tubuhnya hijau, dengan campuran warna hijau soft, serta sentuhan warna kuning. Jadi, warna hijaunya berbeda dari lovebird hijau standar. Berbeda pula dari hijaunya lovebird dark green maupun hijau olive. Selain terlihat cantik dan unik, lovebird biola juga memiliki kemampuan ngekek panjang. Tentu saja hal ini tergantung pula dari terahnya, perawatan, dan pemasteran. Harga lovebird biola. Sama seperti park blue, lovebird biola sampai saat ini mempunyai nilai jual yang lebih tinggi daripada jenis lovebird lainnya, terutama di Indonesia. Lovebird biola warna standar saja saat ini dihargai sekitar 5,5 juta. Lovebird biola yang berharga jual tinggi. Bahkan 10 pasang induk lovebird biola plus 10 pasang induk lovebird parvo milik BKPF Surabaya ditukar dengan rumah seharga 450 juta rupiah atau rata-rata seharga 22,5 juta per pasang. Tentunya harga yang fantastik untuk harga burung yang satu ini. Demikian ulasan mengenai lovebird biola yang jadi primadona. Semoga bermanfaat. Sampai jumpa kembali.